Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Melia Puspitasari dari Universitas Nurul Jadid, program studi profesi nurse. Di sini saya akan melakukan OSCE keperawatan anak tentang batu efektif dan nafas dalam pada anak usia 10 tahun. Tisu, handuk atau alas, pot tempat dahak, dan air hangat. Namanya siapa? Saya Meme. Nah, Kak Meme ya. Adik kan batu. Nah, setiap batu adik tidak mengeluarkan dahak. Apakah benar? Iya. Di sini kakak akan mengajarkan bagaimana caranya batu efektif. Nah, apakah adik bersedia? Pertama-tama, persiapkan pasien terlebih dahulu dalam posisi duduk. Selanjutnya, letakkan tangan kanan di dada dan tangan kiri di perut. Lalu, tarik nafas dalam melalui hidung dalam 3 hitungan. Di sini, kita melatih untuk melakukan nafas perut dan meminta pasien merasakan mengembangnya abdomen, dan juga meminta pasien merasakan mengempisnya abdomen dan kontraksi otot. Selanjutnya, kita persiapkan pengalas berupa handuk atau perlak, dan kita juga persiapkan pot atau kom tempat dahak. Sebelum kita memulai batu efektif, terlebih dahulu pasien dianjurkan untuk minum air hangat. Selanjutnya, kita akan mulai memperagakan bagaimana caranya melakukan batu efektif. Yang pertama, kita meminta pasien untuk melakukan nafas dalam sebanyak 2 kali. Dan yang ketiga, inspirasi, tahan nafas, dan batukan dengan kuat. Sambil dibatukan, tarik nafas lalu dikeluarkan batuknya. Nah, bagaimana Kak? Gimana rasanya? Apakah sudah bisa keluar dahaknya? Kita tampung dahak di sini, di tempat dahak yang telah kita siapkan tadi. Selanjutnya, kita merapikan alat dan kembalikan pasien dalam posisi semula.